Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oke teman-teman Kembali lagi di channel saya Kali ini saya akan membuat minuman moktel Dan nantinya Semoga bisa menginspirasi teman-teman yang ingin membuka usaha Khususnya di bidang minuman kekinian Nah langsung saja untuk bahan-bahannya Di sini saya menggunakan sirup Mereknya terserah Kalau di sini saya menggunakan merek Marjan yang bau doin jadi ini yang kental ya bukan yang sehuas yang encer itu kemudian soda di sini saya menggunakan Sprite kemudian nutrisari lalu air putih kurang lebih 150 ml dan yang pasti sama es batu untuk alat dan kelengkapannya saya menggunakan gelas plastik atau cup ukuran 18 oz. Kemudian gelas ukur. Di sini saya menggunakan jigger. Nah, sekarang kita langsung saja ke proses pembuatannya. Pertama, kita masukkan sirup ke dalam gelas ukur atau jigger. Ini hanya untuk mengetahui berapa banyak Sirup yang dipakai kurang lebih 30 ml, kita masukkan ke dalam cup, kemudian kita tambahkan es batu sampai penuh, ini ya. Lalu kita larutkan Nutrisari rasa jeruk ke dalam air kurang lebih 150 ml di tempat atau wadah lain yang nantinya kita masukkan juga ke dalam cup. Jangan lupa diaduk Nutrisarinya biar rata. Kemudian kita masukkan ke dalam cup secara perlahan biar tidak langsung tercampur dengan sirup yang ada di bawah. Dan yang terakhir, kita masukkan soda atau sprite di atas sendiri. Nah, Simpel ya teman-teman cara bikinnya. Semoga bisa menjadi inspirasi bagi teman-teman yang ingin membuka usaha khususnya di minuman kekinian. Terima kasih sudah mampir di channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.